bersama Sita Ida lagi. Bila Anda mempunyai masalah dengan pernapasan, jantung atau paru-paru, seperti ini ya, sampai kamu merasa lega. Gini ganti. Dan harus meditasi ya, penenangan diri. Pertama, tahan nafas di perut, keluarkan pelan-pelan dari mulut. Kemudian tahan nafas di diafragma ya, dirusuk ya. Kemudian pindah ke jantung, tahan di jantung. Kemudian pindah ke mata dan otak ya, tahan nafas. Semampu Anda. Kemudian keluarkan pelan-pelan. Bila kita ada masalah dengan pernapasan, itu bahasa tubuh kita mengatakan kepada kita, kita butuh senam ya. Kita butuh olah badan, olahraga. Biasanya yang kena ke dada, senamnya seperti ini. Yang begini ya. 1, 2, 3, 4 sampai 21 kali ya. Nah, begini juga bisa. Lihat ke arah yang berlawanan. Sampai 21 kali hitungannya. Tadi sudah ingat kan caranya? Tangan digenggam seperti ini sampai terasa napasnya lega. Kalau gini. Bisa juga begini. Oke, cepat sembuh ya.